Saka aicu tja tikezan a maljaljevak imaza i Masilid kata aicu tu imaza i Timur. Saka aicu imaza i Akav tjayaw, tjaljanguanguaqan aicu tja tikezan. Saka tjuqu ta tjaqaljaqalja semamaza. Ljakua aicu a kemasi imaza i Timur nu tjumaq itjen taicu a tikezan, ayatua aza vavaw maqetimalji, masika patjeluzaya aicu a sinan tjalj kimaya taiday saka izua masika calisi aravac. Sa tucu ulja makaya tu inika calisi a tjadjalunen aya, masika kemasi tua 200 tapusaka alu a qadaw muri qezetenanan saka aicu imaza i qeljevan tu ki kasengsengenanan a pitjaivililj. Ka maya tucu a maqadaw a kinaqadaqadavan, tjuqu aicu a tjaqaljaqalja a ta cemekeljan a timalun imaza i Akav a tua tjaljanguanguaqan a tikeza. Saka imaza i tua 200 tapusaka alu a qadaw. Aicu imaza i tua kemasi tjumaq tua i Timur tjayaw tucu qinljevan nu tjaivililj a titjen a tjaqaljaqalja maka mazanga itjen tua inika calisilisi a tja pakazuanan. 最主要是要做步道的改善，因為原來我們的三專琉璃吊橋的步道哈比較陡哈，然後都號稱好漢坡哈。那對我們一些比較年長的哈，不論是vuvu或者是我們一般的長輩呢哈，大家爬起來都很吃力。 Aya tua aicu a tikeza a situmaq a kemasi imaza i Timur, tua zua ka kasengsengan, taiday saka izua aicu a tjalj, maya calisi aravac, aicu a pimaza i tua tja qamaleng, pazangal a ljezaya, saka aicu a pimaza i tua kakerian uta, na geminagalj uta. 很累，走得比較慢啦，要常休息休息。這個太陡了啦，希望改建不要那麼陡啊，要走平面一點，才不會那麼陡，陡了很累啊，也很危險。 有一點，但是聽說不是要改建了嗎？ 所以你這樣看，你也覺得有點陡？ 是啊，是。 Saka aicu a sengsengan imaza i tua pakai Timur a tjumaq taicu a tikeza, tua tjaljikerikeri, aicu a kikai ka makaya tjumaq imaza. Masika semavit tua cemaucau a kipusengsengan. Masika aicu a uri sika sengseng a qadaw padjalun tua 330 a qadaw. Saka aicu a kipusengsengsengan aicu a tikeza, makaya itjen a tjumaq uta talidu. Saka titjen a taqaljaqaljan, makaya itjen a kemasi imaza i pinuimakazayazayan a veneli tua aicu a kipus a tjatjumaq. Tja ken a timun a patjekay.